at the Last Supper, the same feast as the Passover? Oh yeah, I know that. But the other is for it too, right? Isa olele. Ito foi de pai nga ai foi le isinwa. O te palo mo so o tau te mata tua. Ole ala le ngole na te whamai O le Paseka. Sole, o lea, le Paseka. Whai mai foi o le singo, o le Paseka, o le wila hawhi. Se, wala no feel poko. Ese le Paseka, ese le Paseka. Aia, fati, iu na fau por yale ki nga leo. O te I loa leishu, sao roa. Si o fasiri I le vai ma mantutua. Lea por yale u nga leo. Sole, nei wa le tele, ane o, tala noanga, whaonga le leo. Ai se ka kala atu le master levery, e upo le Paseka. O Paseka, e sa male upu e peru. O Paseka, one pese. O le wingon pese, e te tusa male upu leo pui pui, or in English word, te. So, Lily, have you ever seen how a mother bird protects its babies from danger from other animals? That's exactly what the word means. Ono wina na, ole paseka. E pui pui ai mai mai sua. Ai. Kuso. A whaslo mai lo mawha pao ma sao kere. Ere ai. Vai. O le upu tono ar. Le anu wha ngāre peo peto I saia. O tala ai ringa runga tere o pai lea tua. Moi so ai. Na ti pui pui lana nu. Mai whanga tā. Ma tua po ngā o ni o langa. Foi dea. Whaonga ina whamatala ai, whasauina o Israel, ma le mana no si. Au ina whinau mo se ina ia te tala mai lona lupu. The command was given to the Israelite family. Go and find a blameless sheep. Prepare a meal for you and your family. But take the blood of that lamb and mark your doors with it. When the angel of destruction comes to take your firstborn, he will know to pass over and go to the next house to claim what it was due. O ina e moa ai e lupu le na o le paso. O le whamu leo o le marenga o le sampaia. O lo o whaia pia e le atu o le tamata. Este de poto tua a mai le whani isa o luku there. Lea mau ai nei e paseka. Lea tātou te mana. Lea masina, lea masina. E sole. Ele wha tasi e se masina. Ai whanonga le lei. O aso manapa tātou ai ai no whenua. Tātou te whaino atu ai no tātou whaptai. I lea tua. O na ona manatu mai ai tātou. E pei lava o ne wha mau wina e Paulo. O le pōlanga lea ne whanata ina ai lo tātou ali. O Yesu Kiriso. Just o lo tino le nei wa tofi tofi e fai mo sui o to
Ina tango ia, ina ai. Ia o tau whaia le nei mea, a whamatunga ia tea. I tani umai so tea ai he. O le ipu le nei o le whengai ngā whong lea i roto. Ia o tau whaia le nei mea, ma whamanatunga i atea. Teni umai ko te whinu ana. Aua o aso uma, tau te ai ai le nei aretu. Ma whinu le nei ipu. Whai noa atu ai, lo maliu, se iok toi a whio mai. Paseka lena, tātou te whamanatuina. O le atua e puipui malu, o le atua e lawe ai lomenu, a lana whanau whatuatua. O le alofa mutuputi vale, o lana alofa tunoa lava leo. Awa o le taui o leo, o le amasala, o le oti. Au Yesu ke viso faola, o le ala, o le opumoni. Yesu o le ola.